А, что шлетки? Йо, попались. Кабрец, секунд. Ну, да. Так, секунд. Аннулируется буквально, пока. Чем забираем кончить? Не решил за голдана, а мотовуса. Не назарал. Пока все. Ручка. И давай. Давай, хай назар, газай. Чем же? Кем говорит, пока все здесь. Караңыздар, кез мен басқарушым жазылған жоқпын. Міне. Қайназар ауылы. Қайназар. Білмейміз неге қаншама облысы. Ингиш қазақ ауданы. Қолы біздің жұмыстамыз ғана өрті. Сіздер түсірсеңіздер болады. Көрт түсір ғой? Түсіріңіздер. Ингиш қазақ ауданы қайназар ауылы. 200-ші. Ана да ешіп. Басқа ручканы көрейік бұнаға.